DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, alas 12 na din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa Indogabos mga tugang. Ini ng kabilugan kan mga bareta ngunya na pagkaga, digdi sa Radyo DZGB. Kami po ang sa Indo magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, starter kits itinao sa mga nakagraduar sa ensayo sa TESDA. Mass vaccination sa mga aya masinikos sa Daraga Albay ipapadagos. Bagong pantalaan sa Castilla, Sorsogon nagpuunan in operasyon. Department of Agriculture padagos paan pagtaonin ayuda sa mga LGU. Sa lado nasyonal, implementasyon kan ECQ sa Metro Manila may epekto para mabawasan ang kaso ng COVID-19. Enhanced community quarantine efektibo nguna na aldaw sa NCR Plus bubble. Panic buying daywang kay Puan Gibon sa Metro Manila. 1 million doses nin bakuna hali sa Sinovac maabot sa nasyon. Bareta sa ibang nasyon, anom na rebelde gadan sa labanan sa Venezuela. Bareta sa lado nin Karawat, Philippine-Japanese karateka nagkamit ni na gold medal sa karate tournament. Unyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ang opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa pakikipagtabangan sa TESDA Albay, nagdistribuir ng starter kits sa 20 mga nakatapos sa hilot o wellness massage NC2, asin 20 man na nakatapos sa shielded metal arc welding NC2 or NC1. Sa pahinginot ni Albay PCL President Kinatawan Giselle Salceda, sinda nagduman sa nito Albay para maitaon mga starter kits tanganing an mga residentes na nakatapos sa siring na kurso may magagamit na sa saindang paghanap buhay. Kasabay kay nilansar naman ang edible landscaping sa barangay sa nasabing banwaan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. 500 na aya, masin 33 na mga ikos ang natudukanin bakuna kontra sa rabies. Ini kasunod kan ginibong anti-rabies mass vaccination sa Daraga Covered Court na pinanginotan kan gobyerno lokal kan Daraga Albay sa tabang kan Municipal Agriculture Office. Ang mga nag-aataman in aya masinikos nag-aprobetsara sa libreng oportunidad na mabakunaan na ang mga hayop tanganing masiguro na libre ang mga ini sa rabies. Sa ibong nalado, ipagpapadagos man giraray ang pagbabakuna tanganing masiguro na maging rabies-free ang nasabing banwaan. Nadugangan na ang mga pantalan sa Kabikolan na may biyahe pasiring sa Northern Samar. Apuera sa Matnugport sa Sorsogon, bukas naman ang pantalan sa Castilla, Sorsogon para sa mga biyahe ng barko pasiring sa Northern Samar. Kayang isakay kan barko ang 10 10-wheeler truck, anom na pribadong bikulos, asing 550 na mga pasaheros kada aldaw. Ang pagbukas kan Castilla Port, iyo ang kasimbagan sa pangaporan ng Department of Transportation na mabawasan ang pila sa Matnugport lalo na ang mga nagbabiyahing cargo trucks pasiring sa Visayas asin Mindanao.
Itinauna kan Department of Agriculture sa gobyerno lokal kan mga Canaga City ang tulong proyekto sa nagakantidad ng 3.6 milyones pesos sa lindong kan Bayanihan Tuhila as One programa. Sinabi ni Emily Bordado, tagapagtaram kan DA Regional Office Number 5 na antabang kaibanan sa apat na pakete ng supplies, tools, multi-cultivator o multi-cultivator asin iba-iba nga pisog nin itatanom na gulayon sa community garden project sarong greenhouse na mapailing nin modernong urban agriculture, horida de fleur ni asin mushroom house para sa urban production. Mas pigpapakusog pa ang Legazpi City Veterinary Office ang sa indang kampanya kontra sa mga balagaw-bagaw na ayam na matawanan magkakanay kong harong asin mga personang talagang mag-aataman digdi. Katako din kan pagkukondukta ng Dog Adaptation Bonanza kan sa indang opisina tanganing tawan ng tsansa ang mga nagkakadarakop na ayam na magkaigwan ng responsableng para ataman. Sigun kay Dr. Manny Estebona, pamayo ka na sabing opisina na ipapadagos sinda na sabing programa tanganing mabawasan ang mga ayam na ipapairarom sa mercy killing sa oras na wara ning mag-claim na tagsadiri. Bandang padagos an sa iyang pangapodan sa mga Legaspenyo na maging responsableng para ataman ng ayam tanganing may bitaran ang mga insidente ang kausa iyo ang mga asong kalye. Dapat na magkaigwan ng supesyenteng pagkaon ang lambang namamanwaan mantang padagos pa man giraray ang patakot kan pandemyang COVID-19. Iniano beto kan mas pagpapahiwas pa kan Taranuman Project ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo. Sigun kay Cabredo, dakulang parte asin papel ang pigagampanan kan mga kababaihan sa pagpapakusog kan nasabing programa, tanganing masusteniran asin magkaigwanin bastanteng supply nin pagkaon, partikular na ang mga root crops. Sa ngunyan, padagos pa man giraray ang pangabudan kan kongresista sa iya man nasasakupan na magpartisipar sa pagtanom asin iba niya pang programa. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo nito. Yangmat Native Lechon, mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Yangmat Native Lechon, roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Yangmat Native Lechon, Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Yangmat Native Lechon and Eatery, Alternate Road, Legazpi City, at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy na kami, masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga The Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market.
taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtaranom. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Naniniwala ang Malacanang na implementasyon giraray kan enhanced community quarantine sa Metro Manila kasi ni Bapang probinsya yung nakabawas ng 25% sa kaso ng COVID-19. Ini ang pahay ni Presidential Spokesman Harry Roque sa pagsasabi na siya naniniwala na ang implementasyon kan ECQ sa NCR Plus Bubble may dakulang pagbabago na mabawasan ang kaso ng COVID-19. Idinagdag pa man niya na ang ibang detalyes kay na ipapaluwas sa primerong aldaw kan implementasyon kan ECQ ngunyan na aldaw na madurar sa kod sa Abril 14. Maarang kada ng ngunya na aldaw ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, asin Rizal. Kamuwotan kay na mapababa asin mapugulan ang padagos na pag-itaas kan kaso ng COVID-19 sa nasyon na kung sain ipapautob ang pinakamaigpit na quarantine protocol sagod sa Abril 4 na pigaapod na NCR Bubble Plus. Sa rarom kan ECQ, ipapautob ang curfew hours pon alas 6 nin banggi, sagod alas 5 nin aga. Sulamenting ang mga healthcare frontliners, apor sa barangay official, asin mga uniform personnel sana ang tutugutan na makaluwas sa kanya-kanyang mga harong sa pag-epekto kan quarantine. Magkakanigo ang puwersa kan Philippine National Police para magpasulod ng maigpit na quarantine protocol sa lindong kan enhanced community quarantine sa NCR Plus Bubble. Ini ang siniguro ni DILG Officer in Charge Undersecretary Bernardo Flores matapos sabi ang Malacanang na ipinairarom giraray sa ECQ ang Mega Manila dahil ang dadaing pato ng paglangkaw kan COVID-19. Siyang sinabi ng katuwang kan pulisya ang Fuerzas Armadas kan Pilipinas sa pagbantay sa mga quarantine control points asin mga checkpoints. Magpapadagos pa man giraray ang COVID-19 vaccination efforts sa Greater Manila area sampang kang implementasyon kan Enhanced Community Quarantine o ECQ. Sigun ka Department of Health o DOH Undersecretary Mirna Kabutahe na daiman mapundo ang pagbabakuna mas epektibo ang maigpit na kwarantina. Mayorya kan 400,000 na doses nin Sinovac na nag-abot sa Pilipinas kan Marso 24 na distribuir na sa mga lugar na nasa ilalim kan ECQ para tulos na maproteran ang mga healthcare workers. Ang 75% nin 1 million doses nin AstraZeneca vaccine itatagama man sa NCR Plus Bubble. Ang 1,125,000 doses nin COVID-19 vaccine ang naenat nang nag-abot sa nasyon na ipadara naman sa man iba-ibang vaccination sites sa bilog na nasyon. Nangapodan si Trade Secretary Ramon Lopez sa publiko na pundohon ng panic buying dahil ang taiguan insufficient supply nin mga pangenot na pangaipo sa sarong simanang implementasyon kan enhanced community quarantine sa Metro Manila asin kataraning na probinsya. Siyang sinabi na kadakol ang food supply, kadakol ang inventaryo kung kaya daing kakulangan sa pangenot na barakalon kan publiko. Nagtao man siya nin asigurasyon na ang cargo asin logistics daiman naulang sa implementasyon kan ECQ sa NCR Plus Bubble. Nakatalaan na mag-abot sa nasyon ang nasa 1 million dose nin bakuna kontra COVID-19 hali sa Sinovac. Sigun kay Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, nakatalaan na sa baton ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-abot nin bakuna dyan na udto sa Villamor Air Base lunad kan A330 aircraft haling sa Beijing, China. Enian kainat inoting pag-abot nin bakuna na binakal mismo kan gobyerno. Magigiramduman ang unya na bulan, nag-abot man sa nasyon ang 400,000 na doses nin bakuna hali sa Sinovac na donasyon kan China sa Pilipinas asin sobras 500 dose nin bakuna hali sa AstraZeneca gikan sa COVAX facility.
Pinakamaray na paagi ang pagpapairaram sa mas maigpit na quarantine ang National Capital Region Plus Bubble tanganing mapugulan ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19. Alagad dapat palawigon ang contact tracing asin mas makaskas na testing base sa mga eksperto. Ilan pahayag ni Father Guido David ang Octa Research Group sa pagsasabi na magiging marhayan resulta kay ni. Siyang sinabi na kung magpalyar ang implementasyon kan hard lockdown, masakat ang kaso sa 12,000 hasta 13,000 kada aldaw. Kasado na ang surgical lockdown pungunya na aldaw sagod sa Abril 10 sa lugar o sa duwang lugar sa Barangay Balabag na makukuha sa Boracay Island sa Malay Aklan. Sigun sa Malay Local Government Unit o LGU, sakop kan Enhanced Community Quarantine o ECQ ang Zone 5 asin 6 kan Barangay Balabag kung saan apektado ang nagkaperang hotel asin resorts. Dahilan digdis, sulamenteng ang mga may quarantine pass ang tutugutan na magluwas sa mga apektadong barangay. Mantang piglinaw kan lokal na gobyerno na posibleng tanggalon ang lockdown depende sa COVID-19 situation sa nasabing lugar. Ipigbabawal giraray ang staycation sa mga hotel sa Metro Manila asin sa mga kataning na probinsya na nasa lindong kan NCR Plus Bubble. Inampay ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat matapos ay pasunod naman ang enhanced community quarantine sa Mega Manila ngunya na Semana Santa. Ang gustong sabihin na dahil nang una maakon in mga bisita ang mga hotel para sa leisure purposes asin imbes ang mga quarantine hotel sanan pwedeng magkaigwan in operasyon. Kasabay kaini na bisuan niya ang mga namamahala sa quarantine hotel na ikwitan pa ang pagpasunod din health asin safety protocols. May kukonsiderar man na frontliners ang mga alkalde asin barangay chairpersons. Ini ang tinawanin doon ni Mayor Edwin Olivares matapos mapabareta na may mga lokal na opisyal na nakasingit asin natauwanin bakuna maski wara man ini sa mga priority list. Mantang nagtutubod man si dating Bulacan Governor Obet Pagdanganan na dapat maisabay ang mga local officials sa mga nasa prioridad na mabakunahan. Sa siring na paagi, sigun kay Pagdanganan, sigurado na makusog ang kumpiyansa kan publiko sa COVID-19 vaccine. Bareta sa ibang nasyon, anon na pinagtutubudan na rebelde ang nagadaan kan Venezuelan Army harani sa Venezuela-Colombia border. Sigun sa Defense Ministry, apuera sa mga nagadaan, 39 pang miyembro kan sarong armadong grupo ang nadakop sa operasyon. May giramdaman ay pinag-orden ni Venezuelan Defense Minister Vladimir Padrino Lopez ang paglusob sa lugar matapos magadaan ang duwang miyembro kan security forces. Pigkakarkulong maabot sa 4,000 na mga residentes na ang nagibakwar poon kan magsikad ang nasabing operasyon kan Venezuelan Army. Bareta sa Ladonin, Karawat. Nakamtan kan Filipino-Japanese karateka na si Yuna Suki ang gold medals na sa Golden Belt Karate Tournament sa Serbia. Sa iyang sinabi na siya naugmanin maray na makalaban ang mga pangenot na players, mantang siya man nagpahayag din pasasalamat sa Serbian Karate Federation asin sa Roxanda Sensei asin o sa pagtaon kansiring na oportunidad. Ang Golden Belt Tournament iyuan partekan sa iyang kampanya na makakuha nin pesto sa 2020 Tokyo Olympics. Breakthrough! Max Pump 2 ang napod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nindang imbensyon na sadit sana. Pero the best as in reliable air pump. Talagang the best dahil completely wireless ang bagong ikipahing ini. Rechargeable ni sa paagi ng USB tangan dakol na mapabutog na mga bagay-bagay. Istorya na iiba! Sarong pidaso na tela, gikan sa kainot-inoteng eroplano sa istorya, kan kinaban ang marehistro man ngunyan, nin kasaysayan sa planetang Mars. Ang pidaso nin telang hali sa eroplano kan Wright Brothers, lunad ngunyan, kan Ingenuity helicopter na ipinadara kan NASA sa planetang Mars. Nakatakod ang Ingenuity sa Perseverance rover na nagpapasad-pasad ngunyan sa Mars. Nakatalaan na maglayog ang helicopter, gikan sa Perseverance sa Abril 8 asin gigibuhon ang kainot-inoting paglayog nin sarong aircraft sa planetang Mars. Naging parte kan istorya ang space flight ang Wright
Brothers matapos darahon sa bulan ni Neil Armstrong kan 1969 ang kapidasong tela gikan sa pinakaenot na eroplano. Sigun man sa mga kapamilya kan Wright Brothers na enot na nagpalayog nin eroplano, siguradong maugma an sa indang mga ninuno na naging parte kan istorya kan Mars. Marso 29 kan taon 1870 kan mamundag sa Santa Cruz, Manila si Manuel Zamora. Ang pumosong nakadiskubre sa tiki-tiki sarong formula kontra sa berry-berry. Nag-officer siya an Park Davis kan New York ni dakulang kantidad para sa formula pero nagsayo masyang ipabakal an sa iyang rights. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, Patarawang Tabang, News Director Edwin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sa inyong naging tagapagbareta ng unya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangaran ni Arvin Laad and ni Richard Astor sa IT, Jun Napoli sa Lalo Technical, ako man po si Angel Mustaza. Tayo magali, tayo magpuknat, masunod na ang programang ISKARAMUSA. Pagkatapos ng kapirang mga pagirumdong. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwason ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 per DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form, at makapag-set ng appointment sa inyong local Comelec office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex!
Latex Nagundo L. Lagundi leaf is the generic name of Planax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. GML Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:36 na, din pagkaudto. An oras hatod sa Indokang, Downy, Bye-Bye Bahirus, kahit sa pambahay with Downy. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. New Maggie Magic Sarap, Dagdag Value Pack, may free 2 sachets. Sachets! Bili na yan! Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink, Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Surf Powder with Active Clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Iskaramusa. Alat, tagari nasala. Hoy, hoy! Diyos, marhay na pagkaudto sa inogabos, mga tugang. Lunes Santo na ngunyan, tabi naglaog na kita sa Semana Santa. Lunes Santo ngunyan, maghurup-hurup kitang mga Kristiyano. Maghurup-hurup Feel ngunyan, the heat of summer as the LCC Supermarket brings you Ready, Set, Stop. Kasatuyang buhay Pero bago ang gabos, ilog mo na tayo kay John, ilog mo. I-play na lang. I-play mo na muna tatay bago kami. Ang oras alas 12:39 na ninapagkaudtoan oras sa dun sa Indo kan. Feel the heat of summer as LCC Supermarket brings you Ready, Set, Summer promo. Hot summer deals awaits you from March 25 to 31. Like buy 2 Coke regular 1.5 liter for only 110 pesos. Save 10 pesos. Buy 4 take 1 Nestle Chucky Calci and 180 ml for only 74 pesos.
pesos. Save 1850 pesos. Tide Perfect Clean Powder Garden Blossom 725 grams plus Downy Garden Blossom Laundry Fabric Softener Refill 670 ml for only 184.40 pesos. Save 36.60 pesos. Sunsilk Shampoo Strong and Long Green 350 ml for only 138.75 pesos. Save 46.25 pesos. Buy Selecta Supreme Ice Cream 1.4 liter. Free Selecta Supreme Ice Cream 3-in-1 1 liter for only 250 pesos. Save 99 pesos. So, don't miss LCC Supermarket Ready Set Summer Promo from March 25 to 31. Visit any LCC supermarket near you for more hot offers. You can also like and follow us on our official Facebook and Instagram accounts at LCC Supermarket to be updated with our promos. Ayan na. Ahoy! Ay bago ang gabos, ikaw ko ng Bareta si Follow Kuya up. Jimmy Nasalita, jali dyan sa luwas. Kuya Jim, please come in. Hello, maray na hapon. Follow up pinitan sa tuyang plus report sa Sumago. Mhm. May biglang tuminabog dito sa puon ka na Panaw Street. Sa minapon ini dito sa barangay Binugsakan. Alabang nga tulay ini, Mhm. minakonektar kan na Panaw, dito sa Banuan kan na Ginubatan. Ulit approach sa walang party kung going kang ligaw, Mhm. yaon dikti may barandilya, Mhm. ngunyan dikti suminabog, may mga shrapnel dikti Mhm. na nasa maawot. Kaya pa may establisher ka, yaon dikti mga taga EOD, Mhm. dyan sa kampo Albay, sa kampo Simeon Ola, Aha. yaon sa baba, kung mahilig ka sa yan. Okay man ano? Opo, opo. Okay man po kay Jim. Bit niya to. Mhm. Exclusive din sa DZGB sa Mhm. mga oras na ini. Pagpupurot kaning mga taga EOD at Mhm. mga shrapnel kung anong klaseng pasabog o bumba ang sabog dito. Sa Mhm. puon pa na kulay. Sa punta sa tren, yan, may tubo dito, tubig ka Mhm. ng dinalagan yan. Uyan sa may babaw, yan ang may puti na may papel, yan suminabog. Mhm. Yan ang quantity. Kaso bago pa sana. And Mhm. hello. Sige, sige ka Jim, sige ka Jim. Sige. Andiyan ka rin sa area. Pinaluwas pa. Sige. Okay na. Dapat Sige. So yan na tabi friends, Aha. ang sitwasyon dikit. Pinalit mo na kita nasa proseso ng investigasyon ang mga taga EOD Mhm. ang Philippine National Police tungkol sa sitwasyon na ini. Mhm. Digdi sa barangay Banaw Mhm. sa Banuan kan Kinubatan. Aha. So iyo yan ang sitwasyon dikit. Dahil pa may establisher kung anong klaseng bumba Mhm. ang suminabog digdi kung Mhm. itinanom Aha. o itinapok digdi sa lugar na ini. So dahil na una kita pinagparane, Aha. dapat may tanganing dahil magkalapang kutaan na, may kordon, dahil magkikordon. So dahil Aha. naghiling kita ka na footage Kuya Jim. sa trabaho. Kuya Jim, may ako tabi ako diyan tabi sa location kung saan nagsabog sa bomba ka sa bagong pigtuturo mo nagarigwang papel diyan mismo sa irarom kantulay. So Aha. first stage digdi kumbaga sa base Mhm. ka na tulay, Mhm. yaw digdi na pinangyarihan ka na insidente. Aha. Apot ko tabi Kuya Jim kung diyan sa baba igwang mga harong diyan sa baba na yan. Wara kay harong digdi. Wara. Tubig na ini tapos Mhm. mga makahoy, mga manyukan yaon digdi. Mhm. Dahil manapiktaran so Hello, Kuya Jimmy. sige. So yan na muna. Dahil na muna. I-opt na muna ita nada. Okay. Okay, Okay sige po, po. sige Kuya Jim. Sige, Oo. sige. Partman kaya yan ka na nasa under investigation pa. Aha. Pero maray dito rin, so wala man na. Wala man dadis ki ko harong daw. duman. Aha. And ano po digdi, wala man kinakulugan. Ano Aha. ito nag anong ito? Hello Kuya Jim. Yan ba si Kuya Jimmy? Tabi Kuya John. Hello Kuya Jim, hello. Hello Kuya Jim. Wala na. May kauron si Kuya Jimmy duman. Hello Kuya Jim. Hello. Aha. Ano po Kuya Jim? Kuya Jim, hello. Malinaw na Kuya Jim. Hello. Okay na?
Hello. Hello, Kuya Jim. Duman po, Kuya Jim, sa area. Ano po, so, ano yun gari may potential na target kung papasabugon. Ano so, ano man? Ano so, gari masela na anduman? Bagay na pwede Ora man kinapiktaran, ang traffic digdi, dahil man napiktaran, buwilo ang traffic digdi. Tabag ko man sa ibabaw kang tulay, ang pinangyarihan. Pero so, bigataran mo tabi, Kuya Jim, na tubo. So, kung sa bago naman sa footage, so tubo. Dahil man ito na ano? Dayman. Oo. So, yun ang una yan. Okay. Ang sitwasyon tabi, Renz, irespeto tayo ng kagadan sa tuya kan Philippine National Police na kuha nang una. Dahil ito nang una kuha ng sitwasyon. Ito nasa proseso sindaki investigasyon sa mga oras na ini. Okay, sige po. Okay, so yan tabi, Renz, sa tuya mga dagdag na informasyon, halidigdi sa ibabaw kan tulay, sa Barangay Banao Connection, sa Barangay Binuksakan, Jimmy Nasalita, DZGB News Exclusive. Okay, bye-bye. Salamat tabi, Kuya Jimmy, sa mga dagdag na report. Hali dyan sa luwas, ha? Yan mga tugang igwang suminabog dyan sa may parting Banao. And pagtutubudan na, that's a bomba. IED. Pinagtutubudan na IED tabi, suminabog dyan sa Iraram Kantulay sa may Banao, nagkakonektar sa Banao. Dyan sa Ginubatan, kung pasiring ka ang ligaw, sabi ni Kuya Jimmy, so di sa walang parte, kung paligaspi ka man sa too, so tuloy baga dyan. Sa may, hindi ako familiar sa lugar na. Nagkakonekta sa Banao, tapos sa Binogsakan, tama Kuya John, no? Banao, tapos Binogsakan. Pagkalampas mo dyan sa may Bukaf, dyan sa diretsyon mo yan, igwa dyan sugari tulay-tulay na, Banao, Binogsakan, ayun na yan. Okay, pasalamatan tamo na dito, Renz. Aha. Thank you so much. Digdi sa nag-inform sa kuya kanina. 10 minutes before 12, nag-text ini sa 11:47. Nag-text ining sa 8664 regarding nga ni Duman, and take forward to agad siya kay Kuya Jimmy. Yan nga positive. Positive na may nagsabog nga ni na bomba. Salamat po sa mga nagpapaabot kay impormasyon. Sa tiwala sa DZGB. Human ini so nag-inform sa kuya kang sumay nangyaring road crash diyan sa 3rd district man si Kuya Jimmy man. Certain ginubatan ata ito or Kamalig. Okay, thank you so much po sa pagtitiwala sa DZGB. Salamat po. Pero sa ngunyan, padagos pa sa investigasyon, na dahil ko nagkata pwede makapag-assume kung initi sinadya o talagang tinapok lang sa bomba duman. Dahil itang panganiaram ko anong klasik bombang niya. Under investigation. Pero exclusive yan sa DZGB. Inot ang DZGB tabi dyan. So mga shrapnel dyan sa Iraro. Pwede na magdalagan duman. So iba, pwede na. Magdalagan na kamungan yan, tapos na. Uy, happy birthday kay SM Sugar ng 97.1. Gusto ko, okay ka. Happy birthday tabi SM Sugar Azúcar. Thank you sa Pa-Foods. Salamat sa Pa-Foods, Many more birthdays to come and God bless. The best. The best talagang chicken. Stay happy and jolly, SM. Ansa ko yung numero 0966-1931-118 0966-1931-118. Ansa ko yung smart number 0949-4334-061 0949-4334-061. And then sa kuya mo na numbers sa Globe 0915-415-4899. Again, 0915-415-4899. And then sa talk and text 0909-543-4660. Di ka mo matakot, masupog na magpaabot ng information regarding sa mga nangyayari dyan sa inong barangay. Pwede man ka mong day pagpangaranan. At least, arami man sa mga nangyayari dyan sa inyo. Sabi ni Father Dave Ramoso, ayos Angel, eksklusibo pati Ay, marahay na udto po, Father Dave. Kanina naman mo dito, Renz, so reflection ni Father Dave. Magayunon tabi, mga tugang, ang reflection kan gabos sa mga padi na nagtatao ki mensahe nga digdi sa DZGB. Ngunyan po kayang Semana Santa, digdi kaya sa DZGB po. Magkakaigwa ki dura diretso na arog nga ni kayong segment na igwa kitang mga guest na mga padi. Hali sa manaywe ibang mga simbahan. Asin iyo ang matao ki reflection para kita maghurup-hurup man kita bilang mga Kristiyano ngunyan na Semana Santa. At ang ngunyan bagay, iba naman ang sistema. Dahil ka naman makakaduman sa mga, sa mga churches. Basta-basta. Kaya mas magayon nga ni, so di lang kita sa harong, magdangog kita kan mga mensahe, asin pag-hurup-hurupan niya to, bilang kita mga Kristiyano, ano ang pagiging Kristiyano ngunyan na Semana Santa? Ayan ang pinakamagayon dyan na hapot. Nag-text sa Kuya Tito Renzo, nag-inform sa Tuya. Sabi na, thanks acknowledgement, Ma'am Angel. I am listening. Keep it up po. Ay, salamatan po. Maray na
Marahay na pagkaudto and thank you so much po sa information. Pero ilingon ta dyan ha. Aljan alas 4 baka may update na. Update. Aha. Sabi ni 5622, good PM po. Okay po. Hehe, no katabi mo madam. Dahan-dahan lang po. Thanks. Ha? Anong dahan-dahan? Anong dahan-dahan? Dahan-dahan? Anong dahan-dahan? Ikaw gusto mong mabilis Ay, grabe ka. Gusto Gusto rin yan. na santo na dito rin. Pagbakli na daw dito rin. Hindi nga si Direk nga nagsulsol kasubago. Nagsulsul, nagbakli. Aha, nagbakli. Sabi ni Kuya Joel Barameda, marinaw to po. Marinaw to tabi sa imo Kuya Joel Barameda. Diyan sa Riverside, Bakakay. Sabi man ni Manam na Jocelyn Villanueva, nakantabay ang Lovenario family diyan sa Naspi, Loresto family. Especially po sa mga taga-Putiao. Thanks, Joe Villanueva ng Putiao, Pilar Sorsogon. Pilar Sorsogon, tabi, marayon na to sa Indogabos, batiyon to suma nakantabay sa to yung online. Number pala dito, Renz. Number. Ay, ang number. Luelo ayon dala dito, Renz. Ang sa Aha. kuya na number sa Globe, kumuha ka ng papel tapos ballpen. Nakakuha ka na tabi. Pwede na. Isurat mo na ang 0. Dabi yan, sir, na ballpen na yan. Tawaran tinta. Susaro pa. Yan. Okay na yan. Pwede na. Kurita daw nga ni. Kurita daw nga ng galayan. Kuritan mo nga na. Testingon mo ko nagdadalagan. Sabi ka mga gura, nagdadalagan ng ang ballpen. Yan, okay na. Nagpupara-para tito, Renz. Ay, saro po, susaro. Kuha mo saro duman sa may cabinet. Kumuha ka na kikutsilyo. Guroton mo na ang muro mo. Pwede man sa cellphone. I-type mo na sana. Surot mo sana. Sige, so number mo. May nag-upload. Wait lang. May nag-upload. Sige. Hello? Ay, hello. Hello po. Marinaw to po. Si Angel po. Ay, opo, si Angel po ini. Ano po tabi to? Si Say po ini? Ay, naka-anchor ka po. Nasa Ay, opo. programa. Si Say po ini? Ay, si Noel po. Tabi ini sa DTI. Ay, sige. sirs. Sige, po. sige, Mag-uro magano muna na. kayo. Si sa taga DTI para nito. Okay, bati yung tanong sa mga nakantabay sa DZGB News Online. Sabi niya, si Madam na Ruby Moratalia. Happy Iskaramusa po sa inyong duwa, Sir Renz, Ma'am Angel. Pa-shoutout po sa Lorente Okbina family dyan sa Mayon, Daraga. Salamat po. Watching from Brunei, Darussalam. Assalamualaikum, tabi sa Gabos. Sa mga katugangan niya, mga Muslim dyan sa Brunei. Marayan na to tabi sa inyo Gabos dyan. Sa mga Pilipino na yaon dyan sa Brunei. Sabi ni Manam na Alona Zamonte Tumagan, maray na mudto po. Oy, maray na to tabi sa iyo, Manam. Si Sir na Edwin Relucio, sabi niya, good PM, aram ko yan back 1983, may mag-inambus ng 61st Infantry Battalion, nakabase sa Matacon, college pa ako. Tapos may sumabang naman. Sumaka ito ini mga pangyayari, May nag-text man, digdi sa kuya, si 733, good PM po, dapat magsimba ka, pati subata mo, hehe. Awi yun na, pirmina po. Yes, Maatin kita. Ito, Renz, ikat lang kita, ha? Okay. Sige, ano yan? May announcement daw po ngunyan ang DTI. Nasa linya si Sir Alex. Sir Alex, marahay na udto po. Sir Alex, marahay na udto po. Ay, maray na ito po, Ma'am Angel. And si Kuya Renz po ang kaibanan ko. Si Kuya Renz Luna. And Kuya Renz. Hello po, sir. Maray Sir na Alex, udto po. go ahead po sa imong announcement po. Yes po, opo, magtataw lang kami kay oportunidad na magpagirumdum ngunyan sa tuyang mga repair shop owners, sa mga negosyante baga po na nag-engage sa repair service. Araw kang pagre-repair kang auto, motorsiklo, rep, mga appliance. Opo. O di pa mga nagre-repair na kayo po na po sindang mag-renew kan sa indang accreditation on or before March 31. Dati baga po ang ang deadline January 31. Every year po inipig-renew. Yes po. Nagkataon na dahil sa pandemya, in-extend po inikan sa muyang ahensya hanggang March 31. Kaya may iba pa man giraray na iba po nakapag-renew. Kung ready na sa indang mga requirements, magbisita na po sila sa DTI as in comply kay ining accreditation renewal. Apo. Sir Alex, ano po ba yung mga requirements na kaipuanan po darahon kan mga magarinyo po dyan sa DTI? Yes po, opo. Ang mga requirements na po, Ma'am Angel, ini base sa tuyang batas na PD 1572 or the Accreditation of Service Enterprises. Nagmukna ini nagkapirang mga department order kung saan pigamukna na
i-comply ini mga basic na requirements sa arag baga kang pagrehistro kang negosyo. Inot na inot kung kung sole proprietor ang sa tuyang negosyante, magrehistro siya sa DTI kay business name. Kay punta po yan. Dagan po, dapat po, dahil nga repair na business ini, ang sarap man naman dato sa tuya, consumer welfare and protection, ngunyan dapat po, may kalidad man ang serbisyo na itataos sa tuyang mga konsumidor, mauta po na hagadon man, itong compliance ninda, duman sa national competence na certificate, pigi-issue kang TESDA para mahiling ta na qualified ang technician na nagre-repair po o mekaniko. Siring man, ang sarong establishmento, pag nag-engage sa repair, dapat po igwa siyang insurance, kaya ito, dali na mapigahagad, kung nagkataon na nagkasulo, nagkabaha, o iba pa man na mga kalamidad na nag-abot, halimbawa, so unit na yaon duman, may masalo lamang insurance company na general comprehensive para po magsalo kay itong kung may cost man na kaipuhan. Siring man po, kaipuhan nindang i-comply. So, kung itong kung daiman pagbabago, may certification kaming tigtatao na kung daiman pagbabago sa indang pag ninegosyo, nag-issue sindang certification. Opo. Igwa man kitang pig-upod na warranty undertaking, ito po ang warranty on service na quality kang workmanship kang service po ninda na itatao sa tuyang mga konsumidor nag-avail kang service. Yan po, 90 days ang minimum po ta dyan, Ma'am Angel, na dapat kung nag-repair sinda, sa laog kay nubintang aldaw, kinagarantiyan ninda ang kalidad kay itong serbisyo na ito, pinakababa ng 90 days. So yan po ang nagkapira po, Ma'am Angel, ang mga basic requirements na sana po makahabol sinda. After po kay ni March 31, laog na so April 1, subject for penalties na po yan. Gustong sabihin, may mga surcharges na pwede po sindang bayadan, magiging po sinda liable ng bayadan ito. Ang maraot pa kayo na kung rodelet sa pasindang nag-engage sa repair, aside from the administrative fine, kung nagbisita ang samuyang enforcement team, pwede po ang malalaki ng gibuhon mag-issue kay cease and desist order kung saan pwedeng paramintras ipapundo ko na kang DTI ang sa indang negosyo. So sana po di man pigmamauta kung tabata pandemya man habot man mag-arabutan na sa mga araw kaya na sitwasyon. Simple lang pigahagad mi po i-comply itong mga basic requirement para sa satuyang mga negosyante. Yan po, Ma'am Angel. Sir, saan pong mga opisina kan DTI pwedeng magdumanta? Siyempre po baga pandemic ngunyan, di man pwedeng magruso na sa laruan. Kadakol naman po baga ang mga repair shops po digdi sa Legazpi. And bako lang sa Legazpi, maging sa Bicol and province of Albay po. Apo, sa bilog na rehiyon po, igwa kitang mga kanya-kanyang provincial offices na pwede nindang sumbitan kay requirement. Siring man, pwede man mag-assistiran sa tuyang nagkapirang negosyo center. So mga nakabase baga po ini sa mga mga iba-ibang munisipyo. Siring man sa mga iba-ibang syudad. Na pwede po sinda magbisita naman, magpa-assistir sa tuyang mga business counselor para sa mga dokumento pwedeng darahon na lang dito sa opisina. Yan po. Yan po, Sir Bilog na. Sa Renz and Ma'am Angel. Yan po, Sir Bilog pong Bicol yan. Gabos po, bidig sa Bicol region. Nationwide na order po. Apo, bali ini po nationwide kaya ini na administrative order. Sa muya digdi sa DTI provincial office. Sarap man sa paagi na paramdamon sinda, pero applicable po ini not only in the province of Albay but bilog na Pilipinas. Apo. Sir, sa Renz. Apo. Kuya, may apot ka na. Okay na ako. Okay. Sir Alex, thank you so much po sa information and feel free po na mag-connecta rin sa DZGB for iba pong announcement from DTI Albay po. Mabuhay po kamo, sir. Apo, nagpapasalamat po kami sa narakan sa muyang OIC Provincial Director si OIC PD Dindo Nabol, sinimanan sa muyang Chief Sir Noel Bunao, Chief of Consumer Protection Division. Sa pagtaon naman sa muyang oportunidad sa Renz and Ma'am Angel. Sa kabus po, Diyos mabalos and asin stay safe po.
Apo. Salamat po, Sir Thank you Alex, so and much mabuhay po. po kamo dyan sa DTI. Si Sir Noel Bunaw Ay, pala nito nag-upload. si Sir Hindi, Noel. si Sir Noel Bunaw So, yung mas nag-call. bago? Aha. Oo, si Sir Alex yung nag-explain sa kuya. Kaya pa lang. O, yun pa man. Alauna na yung pagkapon. Oy, Saktong-sakto. mapaparaw na siya, tumakao na. Aha, nakakaon na kita. Salamat po sa indong pagantabay. Kami po na kaibanan nindong unya na pagkaudto. Ako po ang solo-solong solamente. Ang Totoy noon, pero Tito ngayon. Tito ng Albay po yan. Renz Luna po. Kaya ba syempre ang aking partner? Oy, ako man po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Pinapaaram mo na sa indungan niya. Sa ganun mga tamag iribanan. Aha. Goodbye and Mabuhay. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inaldaw po sa Indogabos. Iniimbitaran po niya mo kamo na magparehistro na para sa maabot na Mayo 9, 2022 National and Local Elections. Ang samuyang opisina bukas magpuon Martes sagkod Sabado, poon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Dahil po kaming laog pag Lunes, tayo inalandaw nin pagdesinfektar kan samuyang opisina. Magbisita lamang po kamo sa mga opisina kan Comelec kung saan kamong banwaan o syudad maboto para sa indong kaligtasan sa salud. Kaipuhan po nindo na magsulog ng face mask as in face shield sa oras ng pagparehistro. Isiring man, day po paglingawan na magdaranin sa diri nindong ballpen. Sa Setyembre 30 na lang po sa ngunya na taon matapos ang pagparehistro. Diyos mabalas po as in magparehistro na, ngunya na. Inaaldaw po sa Indogabos, iniimbitaran po niya mo kamo na magparehistro na para sa maabot na Mayo 9, 2022 National and Local Elections. Ang samuyang opisina bukas magpuon Martes sagkod Sabado, puon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Dahil po kaming laog pag Lunes, tayo inianaldaw ng pagdisinfektar kan samuyang opisina. Magbisita lamang po kamo sa mga opisina kan Comelec kung saan kamong banwaan o syudad maboto. Para sa inyong kaligtasan sa salud, kaipuan po nindo na magsulog din face mask as in face shield sa oras nin pagrehistro. Isiring man, day po paglingawan na magdaranin sa diri nindong ballpen. Sa Setyembre 30 na lang po sa ngunya na taon matapos ang pagparehistro. Diyos mabalos po, asin, magparehistro na, ngunya na. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:04. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.